Нохчийчохь тӀемалойн тӀаьххьара бисина бен бохийна ша аьлла, кху деношкахь дӀахьедира мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цо чӀагӀдарехь, тӀаьххьарчу леринчу операцин ницкъахоша вийна тӀаьххьара буха висина хилла ялх тӀемало, шайлахь эмир Бютокаев Аслан волуш. Эксперташа, бакъоларъярхоша, Кавказерчу хьолан тӀехь терго латточу талламаша Кадыров санна цхьана маьӀнехь ца хадабо регионерчу хьолан мах. Цхьа хан-зама яьлча бен чӀагӀо йолуш олийла дац республикехь гӀаттамхой хӀун дайина аьлла хета ГӀалгӀайчуьрчу бакъоларъяран «Мемориал» центран куьйгалхочунна Акиев Тимурна. Хено гойтур ду, махкахь цхьа а тӀемало ца висина аьллачу Кадыровн дешнаш бакъ ду я дац. ТӀемалойн жигараллех хьалха вайна хаьара цара лелочуьнца, лелхийтаршца, тӀелатаршца, герзаш деттарца. Амма тӀаьхьарчу заманчохь полисхоша шаьш кхиаме операци ерзийна бохуш зорбане йоккхучу информацица бен еша аьтто бац вай, боху Акиевс. Бютокаевн тобанца боьзна нах стохка бӀаьста дуьйна лоьхуш бара ницкъаллин структураша, билгалдаьккхира бакъоларъярхочо. Цул тӀаьхьа дӀакхайкхира, оцу тобанан цхьацца долу гаран тобанхой цкъа хьалха ГӀалгӀайчохь, цул тӀаьхьа Нохчийчохь шаьш хӀаллакдина аьлла. Амма цхьана а информаци яц, цара тӀелатарш и террорна тохарш динера аьлла. Шаьш лоцучу хенахь дуьхьало яр доцург кхин цара динчух дуьйцуш дацара. Нохчийчохь кхин гӀаттамхой бисина бац аларх, полисхой бан болх боцуш буьсур бу аьлла ца хета Акиевна. Цхьацца лелачу нахаца я тийначу гаранашца къийсам латтор бу цара кхидӀа а. ПаргӀатоне сатуьйсучу, дукха хенахь дуьйна дерриг дӀанислур ду бохуш вайна чӀагӀонаш йинчу регионехь гӀоьртина хьал лаьттар ду. Дуьххьара дац Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен зевне оцу кепара дӀахьедарш де. Терроризман тӀехь хадам болу толам баьккхина шаьш бохуш, кхийкхо дика хан ю аьлла дагадаийтира Къилбаседа Кавказан эксперто Сулейманов Эмила. Кест-кеста дӀахьедо Кадыровс Нохчийчохь терроризм эшо ницкъ кхаьчна бохуш. Республика меттахӀотторехь санна, оцу тӀехь шен ка яьлла аьлла хеташ ву иза. Со тешна ву, цхьа а тайпа бахьана доцуш бина кхайкхам бу хӀара аьлла хета Сулеймановна. Эксперт тешна ву, таханлерчу дийнахь вовшахтоьхна гӀаттамхойн тоба Нохчийчохь яц аьлла. Цхьа хан мел йолу тӀеман патрулшна я полисхошна тӀелатарш до, амма царна тӀехьа лаьттарш мажош йоцу кегийрхой бу, шайгахь герзаш доцуш, тӀемашкахь дакъа лаьцна цхьана а кепара зеделларг доцуш. Леррина вовшахӀиттина тобанаш яц цигахь гучусуьртаца тӀаьхьарчу иттех шерашкахь. Къилбаседа Кавказера хьал толлучарех цхьаволчун хьажамца шен цӀе яккхий ца лиира цунна, шен режимна дуьхьал болу нах бойу Кадыров, ша пачхьалкхан муьтӀахь хилар къасто гӀерта, ша юха а карлавоккхуш. Москван гергахь хествалла лелош ду аьлла, цу тӀехь соцур вацара со, кхетадо эксперто. Муьлхха а бинчу балхах мах бо, къаьсттина юьйцург Москва Соьлжа-ГӀалелахь муххале а вай кхеташ хила деза. Керла шо доладелла, республикан ахча оьшу. ТӀемалой байар и доккха бахьана ду Кадыровн мах белла ца Ӏаш, Москвара кхин а ахча оьшуш хилар къадо. Кадыровн дӀахьедар иштта цо дузу Нохчийчу вогӀучунна паргӀато ю ала гӀертарца а. Пандемино гайтина, чуьра туризм хьуна лаахь а, ца лаахь а гӀарайолуш хилар. Оьрсийчоьнан бахархой эсехь дай аьлча, Нохчийчоь тахана а кхераме мохк бу. Вуьшта тӀемалой байарх ситуаци кхин дӀогара хийцалур яц цигахь. Сервис кхиъна яц, ша туристикан инфраструктура санна. Кавказе оьхучу дукхахболчу туристашна гӀоле хета Буьрий тӀе, Къилбаседа ХӀирийчоьнан гонахара меттигаш, ГӀебарта-Балкхаройчоьнан, Кхарачой-Чергазийчоьнан курорташ. Ткъа Нохчийчоь гена ю шуьйрачу туризмана. Free Russia Foundation тобанан талламхочун Соколов Денисан хетарехь, хӀинца баккъал а Кадыров режиман коьрта проблема гӀаттамхой бац. Нохчийн къам ду. Дерриг дуьне даьккхина баьржинчу, шайн гергарчарна тӀера шайх чӀир эца хьаьгна бехачу миллионе кхочуш болчу нохчашна дуьхьал хӀотто терахь эшаме ду, хӀунда аьлча царех масех бӀе бен тешаме ца хиларна. Махкахь паргӀато латторах йолу Кадыровн Ӏалашо оцу доллучо чолхе йоккху, боху эксперто. Цундела эскаран коьртачу лакхарчу хьаькамо республикехь къепе латтае аьлла, хьалха хӀоттийна Ӏалашо кхочушъяр кху хенахь къаьсттина билгал ю, ша Путинан, Кадыровн юкъара мисси ерзор санна. Кадыровхоша республикехь лелочунна кхидӀа хир яц формале бехказлонаш. Оьрсийчохь, Украинехь экономикан конфликташ криминалца ерзорехь кхидӀа бахьанаш дац Кадыровн гонкӀел теӀа Делимханов Адама тӀера Кротов Павелна тӀе кхаччалц. ТӀаьххьара гӀаттамхойн тоба хӀаллакъяр муха хир ю те Нохчийчоь Путин, Кадыров воцуш боху ойла ян бахьана ду.